tha sibh gu dòigheil, a bheil? Uill, chan eil sgeul air a' chlann, 's leis a sin, tha mi fhìn 's i fhèin an seo airson facal Gàidhlig na seachdain a thoirt thugaibh. Ò, sin e, tha, agus chuala sibh gun deach sibh a-mach air co-labhairt mhòr a choreigin, co-cheangailte ri blàthachadh na cruinne, is mar sin tha facal freagarrach agam dhuibhse a-nochd. Uill, innis dhuinn dè th' ann. 'S e, a dh'fhalbh e. Ò, na gabh dragh a luaidh, nochd e air an sgrìn air ar cùlaibh, dè th' ann? Ach, sin e. Cùramach. Deagh fhacal, a' ciallachadh attentive, cautious no mindful sa Bheurla. Sin e, agus gu cinnteach feumaidh sinn a bhith cùramach fhad 's a tha sinn a' gabhail sùil air blàthachadh na cruinne. Gu dearbh a-nise, nuair a rugadh mise ann an 1920, bha ìre na mara ag èirigh 50 millimeter. Ach èist ris an seo, on a sin tha e air àrdachadh 200 meter. Mo chreach! Meter? Millimeter? Millimeter! Ciallachadh a luaidh, ò, tha sin ann mo chuimhne. Cùramach, facal Gàidhlig na seachdain.